buenos días. Soy Jorge Bencich. Tengo una colección, pero más que una colección es algo que he querido preservar para las generaciones futuras, dada la importancia que creo que tiene la radio principalmente y todo lo que se refiere al sonido. Marlene, mi esposa, me acompaña en todas estas actividades y ella también algo tendrá que decir al respecto. Bueno, mi nombre es Marlene Miranda y la verdad que esto ha sido un trabajo de varios años, que hemos ido de a poco coleccionando radios antiguas, discos y vitrolas, porque la verdad las cosas que rescatar lo que nuestros antepasados de lo que pudieron gozar es interesante. Entonces nosotros queremos invitarlos a hacer un trayecto en la memoria de la radio especialmente. La idea de esto principalmente es hacer que los equipos o radios que se exhiben funcionen. Todos en general los que están señalados aquí están funcionando. No están restaurados a nuevos como muchas veces se piensa. Simplemente están en la condición en que se encontraron y se dejaron en condiciones de funcionar. Ahora todas estas cosas muestran el paso del tiempo, el trajín que han tenido, la forma en que han sido usados, algunos maltratados, otros en cambio cuidados y mantenidos en buena forma. La idea es mostrar la importancia que tuvieron para las personas que las tuvieron en sus casas, donde escuchaban las noticias, las radionovelas, lo más importante, el tiempo, por ejemplo, las radios más antiguas, la Segunda Guerra Mundial. Mucha gente siguió la guerra a través de las ondas de radio. Todo esto queremos preservarlo como algo, como repito, que fue importante para cada persona, para cada familia, en cada época. La idea de no restaurarlas es justamente que queden con ese sello que cada familia le dejó. La radio fue un elemento importante, como bien dice Jorge, en la época antigua, donde era el único medio que había para entretenerse, donde la familia se reunía en torno a la radio, en diferentes horarios, para escuchar las telenovelas, para escuchar la música, para escuchar un partido de fútbol. Por lo tanto, el no restaurar la radio o los muebles de la radio es justamente para conservar ese sello que cada familia le da. Así que vamos a invitarlos a hacer un recorrido de nuestra colección y esperemos que les guste. Bueno, puedo mostrar este equipo. Esta es una radio Electrola del año 1955, marca Philips, fabricada en Holanda, en Europa. Esta perteneció a la familia Ivanovich Saavedra. El equipo está en bastante buenas condiciones. Yo lo uso diariamente para escuchar mi música. Y bueno, este muestra más o menos un uso moderado, que se nota que estuvo en un lugar solo, sin mayor intervención, y está funcionando bastante bien. Este es una radio Electrola marca Philco, hecha en Estados Unidos, al año fabricación aproximadamente en 1958, y esta en particular
fue de la casa de venta de discos de Alejandro Domich. Esta se usaba dentro del local para que la gente pudiera escuchar el disco que quería comprar. Había una persona que ponía aquí en esta tornamesa, colocaba los discos para que la gente los escuche un rato y vea si le gusta, lo compra. Y este altoparlante lo colocaban en la ventana afuera para poner música al exterior, a la calle. Amplificado por este mismo equipo. Está en regulares condiciones, porque estuvo lamentablemente guardado en una bodega que se humedeció, pero ahí está conservada y está funcionando también. Esa es su radio, tiene FM, frecuencia modulada, y AM, y un espacio para guardar los discos. Bueno, aquí tenemos una variedad de modelos de radio de distintas procedencias, de distintos años. La idea mía, como digo, es siempre mostrarlas solamente, no haciendo alusión a una época ni nada. Cada radio tiene su historia propia. Esta, por ejemplo, es un modelo Philips holandés del año 1965. Esta es una radio Zenith norteamericana del año 1938-39. Esta, una radio RCA Victor, hecha en Estados Unidos también, con la particularidad que esta funciona con batería de auto. Era típico en los años que en el campo no había electricidad. La radio se encendía un rato para escuchar los mensajes, y ese momento se hacía con la batería de algún auto, aprovechando que la energía para poderla hacer funcionar. Los autos en esa época no tenían radio tampoco. Por aquí tenemos otra Philips, también de los años 60, 65 más o menos. Esta es una RCA Victor del año 1939, un modelo típico de esa época. Esta es una radio Philips, hecha en Estados Unidos. Y aquí quiero recalcar que algunas fueron hechas en Holanda, otras fueron hechas en Estados Unidos, y muchas radios Philips también fueron hechas en Argentina y en Chile, armadas aquí con materiales obviamente traídos desde el extranjero. Acá tenemos una radio alemana, Saba, marca también bastante conocida, y otra Philips de los años, principios de los años 1940. Todos estos modelos de aquí están en condiciones de funcionar. Esta es una radio británica. Estos son poco comunes, pero de todas maneras aquí llegaron bastantes modelos. Esta yo calculo que es de 1950 aproximadamente. Es marca Pai. Curiosamente, los modelos no eran muy estéticos en su presentación, pero eran de muy buena calidad. La radio de procedencia inglesa, generalmente las que he encontrado han funcionado prácticamente enseguida, sin hacerles casi ninguna reparación. Y este es un modelo de los años 60, marca Grundig. Esta ya tenía frecuencia modulada.
Tenemos además, esta la podemos mostrar por atrás para que se vea la parte del circuito. Bueno, por aquí puedo mostrar así a grandes rasgos cómo está construida las radios en la época de 1950 o al 1960. Tenemos su parlante, transformador de potencia, los tubos o válvulas y otros elementos, bobinas, cosas que hacen que la señal se transmita, se amplifique, digamos, desde que la capta la antena hasta que sale ya procesada por el parlante. Esto era un chasis de metal y debajo estaban todas las conexiones, y lo que asomaba arriba solamente eran los elementos, los transformadores y los correspondientes tubos. Por aquí, por este sector, tenemos las radios de la nostalgia. Estas son realmente antiguas. Aquí tenemos esta primera radio que perteneció a Manuel Farías, que vive en Puerto Montt. Me la regaló allá en Puerto Montt, me la traje, la hice funcionar y aquí está. Es una radio RCA Victor de 1936 aproximadamente. Esta también es una RCA Victor del año 1936 aproximadamente, es otro estilo, y esta tiene la particularidad que funcionaba con unas pilas especiales que usaban antiguamente los teléfonos. Y esta obviamente no necesitaba electricidad de la toma de corriente de las casas, sino que funcionaba con baterías. Aquí tenemos otra, que esta es la más antigua que tengo de la colección, que es de 1932. Es una RCA Victor también, perteneció a la familia Stipicic. Por acá tengo una General Electric de 1936 aproximadamente. Y la última, otra RCA Victor que perteneció a la familia Bradasic del barrio croata, don Antonio Bradasic, que tenía un negocio en la esquina de calle Carrera con Quillota. Fue rescatada de una casa de remates, pero averiguando logré saber que perteneció a esta familia. Por aquí tenemos un modelo muy clásico que aparece en muchas películas, que curiosamente parece que fuera muy antigua, pero es del año 1942. Obviamente igual es antigua, pero no tanto como las que mostramos anteriormente. Esta radio perteneció a una familia del barrio sur que era de apellido Vigil. Vivían en la calle Bellavista. Este es un parlante que perteneció a una radio muy antigua del año 1928 aproximadamente. Lamentablemente la radio la perdí en un incendio que tuve en mi taller, mis dependencias. Sobrevivió este parlante porque estaba guardado en otra parte. Y este era de las primeras épocas de la radio. Todavía está funcionando, pero necesita de una radio que haga salir el sonido por aquí. Por aquí continuamos con otra radio RCA Victor, dos más o menos del mismo modelo. Y esta radio es también muy antigua. Esta
es de 1932, similar a otra que tengo. Esta es la única que restauré, y la restauré por una razón bien particular. Esta radio yo la encontré después de haberla reparado hacían más de 30 años atrás. A ver, ordenando un poco la idea, en los años 70, cuando yo empecé a hacer mis primeras reparaciones de radio, esta fue una de las primeras que reparé. En ese tiempo la tenía una familia en uso, la usaban diariamente. Y bueno, pasaron los años y la encontré y casualmente la reconocí que era la misma y me di el trabajo de restaurarla, hacerla funcionar nuevamente y aquí está. Con todos sus elementos originales y mostrando una cara nueva. Es la única que he restaurado. Y por acá tenemos una radio marca Philco del año 1936. También en uso, funcionando. Por aquí tenemos una radio alemana marca Tefag que perteneció a mi familia, fue comprada en el año 1938. El año de fabricación de esta radio es del 1936 al 1937 y perteneció desde esa época a la familia, y aquí la tengo todavía funcional, en condiciones de funcionar. Y este es un tocadisco que podía haber hecho combinación con la radio para escuchar los discos de vinilo a través de esta radio. Bueno, por este lado puedo mostrar lo que fue la primera manifestación de sonido grabado a través de un gramófono. Mucha gente le llama Victrola, pero Victrola en realidad era una marca registrada de la RCA Victor. Puedes mostrar aquí. Ahí, como pueden ver, ese disco es marca Victrola, RCA Victor. De ahí que mucha gente llame Victrola a todas las máquinas del tipo gramófono. Aquí tenemos un disco que debe tener prácticamente más de 100 años, y la máquina esta también es de 1906. Vamos a hacerla escuchar. Esta es la manera en que nuestros bisabuelos escuchaban la música. Por aquí tenemos otra parte de la colección, que son los discos de acetato, que les llaman, que son los discos que se escuchaban en los gramófonos. Vamos a ver este mismo. Este material era un material que principalmente tenía goma laca, con una serie de otros aditivos que lo hacían más o menos resistente, pero no eran 100% irrompibles. Estos, si se caían al piso, se quebraban. Por el otro lado no tiene grabación, tiene solamente la marca Gramophone y no tiene grabación de sonido. Era solamente por este lado que tenía la
la grabación de una canción que duraba alrededor de 4 minutos. Bueno, por aquí tenemos varios discos similares a ese en estos álbumes. Este es de procedencia alemana, de 1920 aproximadamente. El intérprete ponía su firma. Ese es otro detalle que es importante. Y estos discos, normalmente la empresa que grababa los discos viajaba de país en país buscando los talentos para que grabaran, y grababan las matrices. Esas matrices después las llevaban a Alemania y producían una serie de copias de la canción. En esa forma se trabajaba antiguamente. Y tenemos otro de otra marca, también de origen alemán. Estos ya están grabados por ambos lados. Cada cara de este disco contenía una canción de aproximadamente entre 3 y 5 minutos. Posteriormente a estos discos, que más o menos se fabricaron hasta el año 1970 en Chile, perdón, del año 1960, en los años 1949 comenzaron a aparecer los discos singles, que eran similares a estos. Estos ya estaban hechos en un material irrompible. Estos, si se caen al suelo, no se rompen, como los que mostré anteriormente. Grabados por ambos lados, obviamente. Este disco en particular calculo yo que debe ser de 1950, 1955. Y por aquí hay otros que ya son más recientes, como este por ejemplo, que tiene marcada la fecha 1968. Ahora, si se fijan en un detalle, antiguamente, como la gente estaba acostumbrado a los gramófonos tocaban solamente esos discos que mostré primero, que eran de un material duro, a una velocidad de 78 revoluciones por minuto. Entonces, para que la gente no se confunda, estos discos los hacían con este agujero bien grande para que solamente se puedan tocar en unos tocadiscos especiales, para que no se equivoquen y los coloquen en los gramófonos y este disco sencillamente la aguja los daña, porque es otra tecnología. Y posteriormente ya venían con una galleta que se llamaba removible, que se podía sacar en caso de tener la posibilidad de tocarlo en un tocadisco con el eje del tamaño grande, o si no con el tamaño normal, que se podía mantener ahí en su lugar. Esto era removible.
Y junto con estos más o menos salieron los famosos discos long play, que son esos. Aquí tenemos varios de distinta música. Tengo, bueno, estos dos que son regalones, el Canto a Magallanes en su primera versión y el Pionero del grupo Taller Altura, que fueron después reeditados en diferentes formatos, en cassette, después en CD, pero yo me quedo con estos, tienen mejor calidad de sonido. Y esto, bueno, estos ya eran también de material vinílico, plástico vinílico, por eso ahora tienden a llamarlos como los vinilos. Este material es flexible, irrompible y tiene la capacidad de grabar por un lado 6 canciones de 3 minutos cada una, o sea, entre 20 y 25 minutos de sonido por cada lado. Los discos de vinilo se dejaron de fabricar en Chile en los años 80, pero posteriormente volvieron a la realidad y ahora están intentando volverlos a fabricar. Está volviendo el vinilo, como se dice. Por acá tengo un gramófono de origen alemán, marca Adler, más o menos calculo yo entre el 1920 y 1925. Este ya tenía el sonido dirigido hacia este sector, por lo cual permitía de alguna forma bajarle el volumen si uno quisiera escuchar más despacio. Cerradas estas puertas y podías escuchar con un sonido más bajo, y al bajar la tapa también el sonido cambiaba de otra forma, así que tenía varias posibilidades dentro de lo que había en esa época. Esto todo fue antes de que se inventara la amplificación a través de la electrónica. Esto era sonido totalmente mecánico. También está en condiciones de funcionar. Esta máquina no necesita electricidad, solamente tiene un motor a cuerda que se carga con esta manivela y funciona totalmente exento de la electricidad.
Bueno, esperemos que le haya gustado nuestra muestra que hemos preparado con mucho cariño y invitarlos a compartir estos temas con la página del Patrimonio Cultural. Para nosotros ha sido un agrado poder compartir lo que tenemos. Muchas gracias. Bueno, a mí me queda agradecer también la oportunidad que nos brinda el gobierno regional de poder mostrar estas cosas que uno ha guardado, como dije al principio, para que no se pierdan en el tiempo, que toda la gente aprecie la importancia que tuvo en su época cada elemento mostrado aquí. Espero que hayan disfrutado y esperemos que compartan esta experiencia con las personas que están interesadas en saber más sobre todo lo que significó la radio y el sonido grabado. Muchas gracias y hasta otra oportunidad.